Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tobe aijja hodin beci zoruri hóbor loi házir ói, házir aijja hom thaimor bútore beca beci hóbor ókkol hoiyum. Tobe foila cúruttu onora ziyan hóbor hoiyum, yián óilde Israelor torfóttu South Africa asé, ziyan asé, dec yiánore dhomki diba hoiyé de. Mani Israele South Africar hélaf action loit fare, kiyólla hoilé South Africaye ziba case goijjé International Criminal Court or mazé Israelor hélaf genocide or case goijjé, case ibare wapes no lodde ótolla buli Israelor torfóttu South Africare dhomki diyé de. Israelor hélaf ziba ki goijjós, case goijjós, ótolla buli ore Israelor torfóttu action loiyum en hoiyóre ben Israele dhomki diyé South Africare ben. Israele mane action hoilla gorí, masalan America asé, Europe dec ókkol loi tara mili óite fare, illa South Africa loi zin sodori ókkol asé bon gorí félaibo, tiya foisa luksan gorí faribo diribo. Tobe ekkán sobse beci dhoóñr sintar hóbor ben, onora só Gazar mazé házir, Gazat buli no, Folostinor mazé beca beci zor der, Israel só mane gura Folostin elakar mazé beca beci zor der, kintu zor dileyo ben Israele zin zaga kobza goijjé, onora hoi faro, kintu kuthá bandi félaiye, tara cántir mazé gúm zar, kintu ben Folostinor Gazar manúic ókkol ben zin gura gura tent bandi táikke de manúic ókkol asé, buijjó né, gura gura gór bandi táikke, refugee camp bandi táikke de asé ben, tara e zor ibá loi beca beci duk far ben. Ó, onora hoilla gorí buzaitam ben, tarar góror bútore ben faní ekkén ekkén loi tarar góror bútore ben. Beca beci faní loi duk far, zendilla ben Rohingya ókkol de zendilla beca beci alag alag zagar mazé zor dile motor góror mazé faní no gole goi bilot asé din. Endilla exactly, endilla Gaza mazé ben manúic ókkol beca beci, beca beci duk far. Hána fina loi ar hamla loi more de lac de duk far, din duk far. Kintu ben zor zori beca beci Gaza mazé manúic ókkol duk far, onora Gaza manúic loi dua goriba. Tobe ar sobse dhoóñr sintar hóbor óilde Israelor torfóttu ben onora só hamla goijjé, hamla zoriya illa Israel armyr torfóttu hoiyé de añára só mani manúic ókkolore target gorí añára hamla goijjí, er bútore hoódde ekzon manúic mara giyé, tin zon lóti injure óiye, aró endilla añára dui zonore ki goijjí, illa giraftar goijjí, en hoiyóre ben Israelor torfóttu hoiyé, zine gañtottú neledde en hoiyóre ben Israelor torfóttu hoiyé ben. Tobe ben 7 October lóti mani total e foijjonto Israele illa 70,000or uore foijjonto officially manúic mari félaiye Gazar mazé, 70,000or uore. Tobe Israelor manúic ókkolor hamla gorer, public ókkol hamla gorer, mara zar, mari zar Israele. Kintu hámaka elzam ekkán ekkán lagai di féla, endilla elzam lagai di ziyánor zoriya fura duniyar kessú no hoó. Kiyólla hoilé tara hoóde gañtottú nile, mani gañtottú ki public nile, enne Hamas nile, de tala maijjé de duniya ikká hoi gurai de féla. Israel ikká boyan de, duniya ikká boyan de. Ar America yar dila boyan de. Zinor zoriya ben Folostinor public ókkol aci foijjonto lattat morat asé, ar zor bani beca beci duk far, Israele hamla gorat bondo no goronor zoriya beci hamla loi beca beci manúic ókkol duk far. Tobe ben házir aijja beca beci zoruri hóbor ókkol asé Pakistan, Afganistan babote de last ot hoiyum ben, illa Iran edde Turkir illa ekkán beci dhoóñr mamela óiye, yián babote hoiyum. Tobe ben agottú onora Folostinor ziyan asé fura félai. Tobe ben onora report ekkán ziyan asé, yiánor mazé hoódde endilla Israelor torfóttu 15 aró Israelor illa ziyolor mazé illa mani mara giyé de, maijjé de endilla aró mani ki goijjé, illa foóñsai diyé 15 dead body diyé, illa foóñsai diyé, foóñsai diba de report or mazé arekkán hotá hoiyé de, mani mun mar aijjar hó, aijjar report or mazé hoódde 15 zon foijjonto lac, mani Folostin manúic ki gora giyé, Gaza mazé foóñsai diya giyé, Israelor torfóttu, Israele Folostin mazé, Gaza mazé foóñsai diyé. Yar bade report or mazé lamattú hoódde 7 October, mani 7 October, sorry, mani illa ceasefire ki goijjé óiye lóti, mani ceasefire óiye lóti, mani e foijjonto endilla 345 zon foijjonto, 340 foijjonto mani illa mora manúicor lac Israele Hamasor átor mazé mani Gazar mazé fathai diyé. 345 zon foijjonto mora lac, mani mora lac 345 Gazar mazé foóñsai diyé. Tobe report or mazé hoódde endilla mora lac ókkol zin diyé, er bútore ben inor manúic ókkol endilla luksan goijjé, endilla mani torture goijjé de, mani beci manúic ókkol mara giyé de, manúic sinno de no far, endilla zulum ókkol goijjé, tarar gattú organ ókkol haçi félaiye, mesal alak alak sis ókkol zin kuni ókkolottu kuni mora tuli félai fare, endilla alak alak sis ókkol Israele loi félai, loi félai zoriya manúic sini de no fare, duror mazé ki gorí félaiye, dofon gorí félaiye, endilla beca beci asé. Tobe ben hás gorí Israelor government or torfóttu ar endilla public miliyóre beca beci zulum ókkol házir West Bank or mazé beca beci zulum ókkol gorer. Onora só report or mazé hoódde endilla Israelor settler ókkol zin asé, settler hoilé mani zin añña decóttu aiyóre Israelor mazé settle ói zaibo. Illa zaga, Folostinor zaga ókkol kobza goríbolla buli aiccé, kobza gorí gór duar banai de. Illa settler ókkol zin asé, ine ben Folostinor West Bank or elaka mazé beca beci zulum ókkol gorer, beca beci hamla ókkol gorer. Report or mazé hoódde endilla Beit Laham hoiyóre ekkán zaga asé West Bank elaka mazé, settler ókkol endilla. Ei zaga yiánor mazé zin ki ókkol asé, farm ókkol asé, farmer ókkol asé, village asé, ere beca beci hamla goijjé en hoiyóre ben hoór. Mani attack goijjé farm, mani ki ókkolor uore, mani lailla ókkolor uore, ham hormo gorer de manúic ókkolor uore hamla goijjé ben. Hás gorí Folostinor manúic ókkolor ben zin ki ókkol fale de januar ókkol asé, in loi zargoi. settler ókkole baade eilla gór duar báñgi di zargói, uin dórai di zargói, gari ókkol fura de félar. Ze dhoilla gorí fare, mane zulum gorí fare, etto dhoilla torika loi West Bank or mazé settler ókkol ar settler or fise fise IDF ókkol, Israel ze military ókkol asé, tará táke. Endilla ettefak gorí tará duniyai miliyóre West Bank or mazé beca beci zaga ókkol kobza gorí félar, ar beca beci zulum gorer, mare dóre. Hár din dui zon óile tin zon manúic ókkol guli mari Israel or torfóttun illa West Bank elakar mazé mari félar de, hár din report or mazé lok fa zar. Tobe ene onorar iya zin Iran or babote hotá ókkol asé, e report ókkol beca beci zoruri hóbor mundo asé, inor hoime onora foila cúrut report ziyan dekor bái, beci hótornak report bái, kiyólla hoile bái, onora só Iran or intelligence ókkole kamiyabir sáte bái, Iran or intelligence ziba asé, group asé, ibar torfóttu kamiyabir sáte operation solaiyóre bái, Turkir eçagottún hodin, Turkir eçagottún bái, Israel or Mossad jasusi group ókkol zun asé, ine hátiyar ókkol, espotok ókkol, mane bom bana duwa, illa drone bana, bom bana dilla espotok ókkol fure de cis ókkolore fargarat de, hátiyar ókkol fargarat de, Turkir border ottún fore fargarat de, endilla Iran or ókkol fargarat de, mane hondilla kengori bolla, onora to kengori bolla diya not faiyo, kengori bolla hoile foila jongor mazé zin commander ókkol mari félai alok alok zagar mazé, endilla drone ókkol loi hamla gori, Iran or bútore drone banaiyore, Israel or Mossad jasusi group ibaye Iran or bútore bom banai Iran or bútore furai de bái. Iya endilla gori bolla buli ore, endilla Turki eçagottún hátiyar ore fargara de endilla hátiyar ore Iran or intelligence or torfóttu kamiyabir sáte bái dóri faijje. Kamiyabir sáte dóri faijje bái. Hoçé Israel bái, hoçé Iran. Eddur dure direct hátiyar gore de bái, golar de hontún ki rasta, hon rasta bái? Turki rasta bái bái. Onora bafo sai. Toi bái, Turkir rasta bái ore Iran ma hátiyar golai fare, Israel or intelligence ókkole Mossad e, toi bái kengori fare de, mamela ken óiye de. Toi bái Israel or hátiyar hodin, mane Israel or endilla hátiyar hodin, Iran ore Turkir rasta bái ore fargarai fare de óile bái, Turkiye ki gore de? Ki Turkiye sar niki Iran borbad ói zagói? Ar Turkiye Iran borbad ói diyan no sa, mane Iran ekkán dec borbad ói no zagói yián sar de óile, Turkir eçak bái hátiyar kengori, Israel hátiyar kengori, Turki gumura koros gori ore Iran or border foijjonto foóñiccé goi Turki baire. To Turkir intelligence hoçé, Turkir military hoçé, police hoçé, hé? Ekkán jinis onorattú báfa foribó to, ki Arob dec ókkol bekkúne ni Iran ore ki báñgi felai bolla sar niki? Yián buzi no fari to. Ore hamla gori bar somot Israel ore hamla gorile Jordan e foóñse, illa Qatar ottún foóñser, buzzó né? Iran or ore hamla gori diya honikka foóñsi bolla nai. Mamela ki? Baki musolman dec ói baade Iran or ore hamla óile no foóñser, Israel or ore hamla óile foóñser. Ki Iran hoó de yián ítara Israel ottún baro beci beci naforot gorer de bái, endilla dahá no zar. Hé, sairó dhakottú zodi bái, onora ekká antas goró na, sairó dhakottú musolman dece báiye báiye zodi bái, duniyar mazé endilla gori ore onnai goille, kengori bordac gore hon hobo Irane bái, mamela inore. Kengori bordac gore, añí beci bái, bái, Iran beci sobor gori fare, añár hisabor mazé, beci bái sobor gori fare. Onora ekká báfo na, hondilla bordac hotá, onorattú bordac aibo na e hotágan. Hé, Irane hamla gorer de hamlare Arob dec ókkole foóñsi felai de bái. Beca beci asé. Irane gorer de hamla bái, mizail ókkol. Buzzó né? Endilla Israel or uore forer de mizail ókkol Iran. Arob dec ókkole foóñsi felai de beca beci asé. Kintu bái, Iran ore ettóttor hamla goijje de, gun commander mari felai de, engori hamla gorer de, Arob dec ókkolore air space ore estemal gori ore, illa Israel or fighter jet ókkole hamla gorer de. Hono Arob dece no hoó de, añárar air space estemal gori Iran ore hamla no goris. En hono Arob dece no hoó bái. To endilla óile Yahudittún baro, mane Iran beca beci, mane itaralla buli beca dhoóñr gunar no niya. Ekkán jinis buza zar de. Kiyólla hoile, ar Turkir eçak Israel or Mossad hátiyar fargarai faron. Iran bái sairó dhakottún musolman dec. Te musolman dec ín ya. Endilla gori Iran or hélaf has ókkol gorer de bái. Noile tarár torfóttu uggúa Iranore basa foitto to, Iranolla buli fottí decóttu mata foitto, has gora foitto. Lobbe no mato na, no matile no mato. Te Iranor tuáñra faida no só, Iranor no só, Iranor gunariyo no só. Tuáñra Iranor gunariyo dindilla ham no goró na. Hé, Iranor faida ódinla ham no goille no goró, Iranor gunari ódinla ham no goró. Mesal to neutral, maze táko. Tuáñra honikka support no goró. Iranoreyó no goris, Israeloreyó no goris. Yián ekkán hotá asé to. Kintu na, Israelore goribo, Iranore no goribo. Hár ekkán torika, hár ekkán hamle buza zar. Tobe arekkán beci dhoóñr kúlasa óiye, onora só report ziyán asé, yíanor mazé hoódde, eilla 900 foijjonto drone loiyóre, 900, hom no, 900 foijjonto drone loiyóre, zibá Israel loi Iran loi jong soille, íbar mazé Israele hámla gorédde goré, hámla to fighter jet loi gorát asé, kintu bái 900 foijjonto drone bóle Iranor agá gura bana gúri gúri ki tuwai de faron bóle bái Iranor ballistic missile hoçé, facility hoçé, missile banade facility hoçé, missile banade factory diba, factory hoçé, missile hoçé tainat goijjé, mane honnát missile ready gorí aijjé, endilla gorí gorí 900 foijjonto drone loiyóre mane hámla to soledde soledde asé mane. Uottú mane tuadde missile, hoçé missile factory asé, endilla 900 foijjonto drone bóle fura Iranor mazé ki tuwai de faron bóle bái, sirif Iranor missile factory hoçé, missile hoçé, ins tuwai de bóle bái report or mazé. Hud Israel news e kúlasa goijjé. Mane tara Israel news channel or torfóttu hotá iyan ore hoi de bái, onora bafo. Israel ziba hámla goijjé bái, ibá hondilla powerful hámla hoi faron bái, beci dhoóñr powerful bái. Ekku fúañti gura 20-50 zon commander, scientist ókkol, nuclear banade scientist ókkol mara zon bái. Buijjó né bái, hottór hámla ban. Aijja Iranore bángi faijjó né bái. Sala, himmot gorí tiyai dile bái, honikka bángi no faribo. Honikka bima bángi no faribo. Hottór hótornak hámla onora só. Kintu Irane ze juab fini abar diye bái, Israele fot dóri no jong bon goijjé de. 24 ghonta bade ze juab fini diye. Te bái cúndor gorí, himmot gorí tiyai dile bái, zettór powerful manúic hámaka dhore fissá zaibo sai. Te bái, añí onorare yá Pakistan ar Afganistan or hóbor zin hoiyum hoiyé, ín óilde bái ki karone ehón Pakistan ar Afganistan or halot abar gorom ói zargói bái. Kiyólla hoilé bái, házir Iranor report zin asé, iyanor mazé só. Ina Pakistane illa Afganistanor bútore beca beci dhoóñr hámla goijjé. E hámlar mazé bóle bái report mutabek 10 zon foijjonto manúic mara giyé bái. 10 zon manúic mara zon hoilé bái public ók, illa zin ók, 10 zon manúic mara zon hoilé bái hámla beca beci dhoóñr óiye de yián saf gorí buzá zar. Sair zon foijjonto manúic gáil óiye yián hoór, kintu bái Pakistane beca beci dhoóñr hámla goijjé Afganistanor bútore zaiyóre bái. Te bái ehón Pakistane ki hoibo no hoi fari, Afganistane ki hoibo no hoi fari. Kiyólla onora ere halot añí buzái diyo. Pakistanor hotá óilde añára TTP r group or uore hámla goijjí de. Buijjó né bái? Te zun mara giyé, er bútore TTP manúic ó asé. Kintu bái, Afganistanor hotá zun mara giyé, bekkún public manúic mara giyé, tuáñra public or uore hámla goródde bái. Hámla goródde hoiyóre. Te bái, onora yá hoibá de, Pakistan ar Afganistane illa jong bon goríbar agreement or babote ken soler? En hoidé de. Te bái, Pakistan ar Afganistane sair fañs motto bái agreement illa goríbolla buli hoiyóre Qatarot boiccé hobbar, Turkit boiccé ebbar dibar. Yá bade bái tarár bóra honó kamiyab no bái, kamiyab kiyólla no bái hoilé bái, Pakistanor zoriya kamiyab no de bái. Hás gorí Pakistan hoódde añára Afganistanor ze honó zaga añára TTP r hóbor faidde óile añára hámla gorí dim. Afganistane hoódde óile agreement hoódde ar gorá kiyólla forer. Ze honó, zetún mone hoó tuñí zodi Afganistanor uore zodi hámla gorí faro de óile ar agreement gorá ká forer. Engori Afganistan to ar agreement no gore, Pakistane agreement hoódde añára cánti sai, hoódde kintu añára TTP group or manúic lok faile, illa hóbor faile Afganistanor bútore zaiyóre hámla gorí di felaim. Te bái, tuñí Afganistan hoódde na, endilla ar agreement gorá no forer, illa hámla goille ze ikká solat tok, engori bái, tará duni duni bútore ar agreement no, peace, mane cántir honó agreement gorá no za. Pakistan ar Afganistan duni dece ar agreement no gorí endilla border elakar mazé hámla gorát asé, lattat border gorom, kintu bái Pakistanor torfóttun bol asé. Pakistan Afganistanor beca beci bútore zaiyóre beca beci dhoóñr dhoóñr hámla ókkol goré, TTP group or zin manúic ókkol asé, tarare target gorí hámla goré, engori Pakistanor torfóttu hoór, kintu bái ene beca beci public ókkol mara za de, endilla beca beci report or mazé lok fa za de asé. Kiyólla hoilé, endilla public ar zagar mazé hámla goré de tolla. Te bái aijjar hóbor óilde dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora to hóbor keén laiggé hámaka hoiba. Te hélar kessú hóbor táke, hín dur hóbor laiggé, hás gorí ze report onora ehón Pakistanor babote hoiyé, yián óilde hélar report bái. Onora aijja hélla hoi no fari, loi aiccí, te onora aijja hoi de. Te bái aijja hóbor laiggé, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora bec kom óile comment ot hámaka hoiba bái, hámaka bec kom óile hoiba. Ar honó ekkán zagar babote onora to zainte mone hoó de óile hóbor, yián comment ot hoiba, incállah, e zaga yiánor babote hámaka ekkán report ekzon loi liyó, incállah, hámaka cover gorí zaiyum. Aiccí utte fari, aiccí utte fari. Te bái aijja hóbor laiggé, assalamu alaikum.